Peb pom tej niag phooj poj thaum peb xeev xwm los lawm na, tsis zoo li koj tus niag ntsej muag aub kua qia neeg ntawm koj mas tuaj pom tej niag phooj teb chaws no. Koj tuaj pom teb chaws no xwb koj twb tsis paub hais tias luag muaj nuj, koj thiaj li tsis paub hais tias luag muaj nuj nqis npaum li cas rau pej xeem Vaj Pov mus. Koj xav hais tias yuav yooj yim no, txiv nais phoo Txaj Laj Kam nws lub nra mas tsis muaj leej twg ev tau li na, nws ntsej muag aub kua. Tsis hais tus hlob tus yau tus laus tus hluas xeem 1 txog xeem 18, ntsia ntsoov luag ob txhais tes xwb na, nws ntsej muag qia neeg. Es koj tseem yuav los mus txob thuam hais tias Nom Pov hais, niag luag sawb hlau, niag pliab ntswg, niag noj teb noj chaw, ua tsis tau ib tug txiv tsev zoo rau nws poj lag tub yau. Koj tseem hais tias yog kawg, kuv tus npawg Nom Pov hais mas yog yog li ntag. Ub, tsuas yog teb chaws no koj lub qhov ncauj koj thiaj tseem rua tau xwb na, Nom Xyooj aub kua na. Yog nyob tim ub ces twb tsis tas tua koj ha, coj nyob hoom tshuab ntsuab tuaj thauj koj lawm ces xyov thauj mus Looj Ceeb no xyov koj mus tsis txog Looj Ceeb xyov koj poob lub zoov nuj txeeg twg lawm xwb ho Nom Xyooj. Niag ntsej muag, es koj yuav los mus hais tias kuv no yog ib tug tib neeg phem, ua kuv ntaus tsawg tsab xov tooj tuaj rau koj lawm, kuv tham koj tsawg zaus. Koj mas khiav khawv khuav cuag li koj niag qau khaus li koj hais niag khau qau, khiav khawv khuav mas ntaus foos tuaj rau kuv, kuv tsis kam nrog koj tham na. Yeej paub hais tias lub niag siab phem lim hiam qias neeg, Maiv Kawm neb ob tug niam txiv ntawm koj ces hu ua txoj hu tuaj dag lawm yog, tab sis niag qhov piv qhov qau mas ua zawm rawv rev li cov niag poj qaib txiav tso quav thiab nteg qe na. Thiaj li tsis xav nrog koj tham tiag. Niag Maiv Kawm khau pim, lub niag qhov piv haum luaj nrig ntawd los kuv tsis paub hais tias yog nws na. Txog qhov kawg twb ho teb lawv ces yuav tau tham yuav tau qhia nws mus rau txoj kev ncaj ncees. Tsis paub hais tias nws niag ple mas yuav zij da mus rau puag tom tav, niag ple mas nkhaus vos cuag niag dab tsi ib yam qaib cov txwv ntawd yuav muab kuv kaw es yuav coj tuaj rau nws tus txiv tso rau nruab huab nruab cua li os kuv hnov ntawd na. Niag ntsej muag aub kua, yog tau koj lawm ces tsum mus na. Yog kuv tsis tau ntaus koj tus nab npawm twb tsis ob tug ib tug kuv tsis tau ntaus rau koj, koj tuag mus na Nom Xyooj na, tsis de aub kua na. Qhia rau koj paub li ntawd. Tsis tas li ntawd los leej twg yog tus xub ces leej twg. Qhia rau niam txiv pej xeem Vaj Pov, niag Nom Xyooj aub kua ntawd xub muab kuv label hu ua tus nyiaj huas dawb hau no na. Pom tub qaug kuv mas kuv tshuav nws chawj los nws chim, kuv tshuav nws nuj los nws nqi na. Kuv nrog nws haus cawv daig nrug noj mov daig dab thaum twg. Koj lub qhov quav twb los los ntshav lawm, es koj twb mus kom niam Tsav Npis muab tshuaj pleev. Nim no kawg tus ntawd ces ib qho kuj yog koj tus niam dab laug, ib qho twb ho yog koj niam pog. Yus ua li ntawd yus yuav tsum paub txaj muag thiab, luag tias nyob kuj tsis qhia neeg, tuag tsis qhia dab. Es koj twb yog tus txawj txawj qhuab ke ne, es kuv mas kuv tsis txawj os, tab sis kuv mloog sis thaum lawv qhia tus tib neeg tuag ntawd na, es yuav thaum nws yuav xav rov qab los ua neeg sis lawv yeej qhia meej meej ne, kom mus txog ntawm ob txoj kev tshuam na, muaj peb txoj kev tshuam ntawd na, txoj pem toj los txhob mus na, txoj nram hav los txhob mus. Es yog koj yuav rov los thawj xeeb ua neeg ces koj yuav tsum mus txoj nruab nrab. Txoj nruab nrab ntawd mas nws yuav muaj hav tauj hav nqeeb fab hnyo, yuav muaj dej txhawv txias zias, mas koj yuav tsum nkag plaws txoj ntawd, mas koj thiaj rov los thawj xeeb tau ua neeg no lauj Nom Xyooj lauj. Koj twb qhia cov tuag tib yam li ntawd na. Es kuv tsuas qhia li ntawd rau Maiv Kawm hais tias txhob rawm mus ua tej yam ntawd, tos kom koj lub qhov quav zoo zog, txhob xav li cas. Los ntsia, Nom Xyooj txoj no mas Nom Xyooj xav tuag. Nej cov tawj qhuab ke nej yeej hais li no sav, ces kuv tsuas qhia Maiv Kawm li no xwb na, kuv tsis tau cem na no xyov. Maiv Kawm tsis paub, koj noog Maiv Kawm xwb mas, koj tus muam Maiv Kawm na, yog hais tias tsis muaj nws lub qhov quav yeej tsis los ntshav. Es kuv lam hais xwb no ces kuv yog tus txhaum thiab, tab sis yeej los ne. Es koj yuav chim tias kuv cem, kuv tsis tau cem os, kuv qhia thiab kuv ntuas nws xwb. Es kuv tham li no rau koj, es kuv thiaj hais tias koj mas tseem tseeb yog ib tug dev pliaj dev plhu, thiaj li mus uas muab niam dab laug tsoob tim Thaib teb. Tam sim no Lauj Pov thaij koj lub tub yees tuaj ne, yog Nom Xyooj. Lauj Pov thaij tuaj yog ib lub niag txee uas muab hais ces yeej yog ib lub niag tub rau tais diav tid no los mas. Tab sis Lauj Pov hais tias lub niag tub rau tais diav ntawd ces heev los yog 500 npam xwb na. 500 npam no yog 25 dollar xwb na, yog Nom Xyooj. Kuv xav hais tias ntshe koj niam yuav kiag ib lub tub yees zoo li peb teb chaws no es ib lub 1000 tawm dollar no. Pab twb tsis muaj, koj mas tsis tsim txiaj li lauj no. Hais rau nws tias ntawm Kawm thiab Thaib nkawd ces koj tsis txhob mus hais txog, nkawd twb sib nrauj tas lawm na yom. Los nws tseem hais nws zaj thiab xwb hos. Yog tus twg hais tias ua li no li no no ces nws ces tus ntawd yog tuaj pab kiag tus ntawd lawm. Nws tseem hais nws zaj, nws hais tias wb mas niam sib nrauj ntawm Hmoob xwb mas niam tsis tau sib nrauj ntawm Amelikas mas niam tsis tau tas li. Kuv npau taws kuv thiaj tias tab sis thaum koj mus yuav niam tij, niam tij twb nrauj tsis tau tus taw thiab os. Kuv thiaj hais li ntawd rau nws na yom. Ces nws thiaj tias niam nrauj tus taw lawm. Ces kuv tias no kuv paub tias tsis tau nrauj tus taw, nej thiaj muaj teeb meem tom tshawj no ces nws thiaj ntsiag ne. Tsis ua neej nyob ces ua li kuv hais, txog thaum hu kuv twb tsis xav tham hauv ces koj yeej paub lawm los mas. Koj nrog twg tham, tham twb tsis tham tias thiab txiv neeb puas noj qab nyob zoo, mus tham txog tej niag saum xov tooj cua. Nws yuav ua cas khe na niam, nag hmo peb mus txog tid nws nyob nws rawv saum xov tooj cua, nws twb tsis los nrog peb zaum na, nws mus zaum nws puag tom qhuav nws tham hauv xov tooj cua xwb na. No, yus hais muaj npaum ub npaum no tej no, yus twb tsis tau hnov dua ces nyuam qhuav no koj hais xwb. Tej no ces yog nws hais nws, nws xav hais kom nws muaj plhus, tuaj nyob saud ces tib co neeg tsis tsim txiaj, tuaj nyob cem neeg xwb no mas. Lawv teb chaws nws yuav qhuas qhuas hais tias, o, lawv lub xov tooj cua no mas nws tseem ceeb no na. Tib lub niag xov tooj cua thab plaub, tib lub niag xov tooj cua cem tus ub tus no xwb. Thaum ua ces zoo nkaus tsim txiaj, kov kov ces zoo li ntawd. Twb txawj txawj hais Nom Pov tias thaum ntej mas qhuas Nais Phoo Vaj Pov, kov kov tseem muab Nais Phoo Vaj Pov cov txiv tub cem ciaj dev tas no xwb. Tib pab neeg dev ib yam nkaus xwb, tsis muaj ib tug tsim txiaj li os. Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, ntawm no kuv yog Nom Xyooj Vaj. Kuv muaj ib tug npawg tau xa nkias tswb ntshav siab ntshav qab zib raws tau thiab yawg Nyiaj Huas Dawb Hau dev liam txwv khaus qau tsaug tsis txawj ua ntawd ib co lus tham txog kuv thiab kuv tus muam ne. Hnub no ces kuv yuav los teb rau nej sawv daws mloog ne kwv tij neej tsa sawv daws. Ntawm no ces kuv yuav tseg yawg khaus qau tuaj tom qab, kuv yuav tham ob los rau nkias tswb tso. Ob, yawg ntshav siab ntshav qab zib raws tau. Kuv mloog koj mas ntshav siab ntshav qab zib sib heev lawm yog lawm. Tab hais qhov nyuag uas yuav pib nyuag hoom mus tsoob niam Lauj Pov xwb yawg. Ob, yog kuv tau tsoob mas kuv qhia koj tias lub pim zoo li cas rau li cas, tab sis kuv tsis tau thiab, tus qaug lawv yawg lawm, yog tias nws tseem ua poj nrauj poj ntsuam nyob mas ua tej zaum yuav tsis ua cas thiab, tab sis luag mus yuav luag txiv lawm na, txawm tau tsis tau los xyoo tham na. Peb ua neeg nyob yog yus yog ib tug neeg ncaj lawm mas tham tsis tau na. Koj puas pom Lauj Pov tus niam ziag no na, xyov nws puas tau muab qaib cov muag los hu plig, es nej pab aub tom qov muab los lo rau kuv es nej muab los txob thuam xwb khib nws kawg ho nws mas dhia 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 noob qes poob tas ne, yawg nkias tswb. Kuv xuas no noob qes poob tas kuv thiaj teb nws tias, tsis yog kuv, yawg Tas Leb, yog koj pom tsis meej no ces ib yam no koj pais ntiav mom es rub koj lub qhov muag los ncaj ncaj seb koj tus me poj niam ziag no thiab kuv daim duab muab los sib lo na, seb nyob twg twg channel no na Nkias Tswj. Koj tias Lauj Pov xa ib lub tub yees qub qub tuaj no, lub ko mas tsis yog kuv lub, yog lub ko Lauj Pov lub niag qub qub xwb es, lam yog kuv lub dab, kuv lub kuv yuav kim ho, tsis yog lub ko Nkias Tswj. Koj puas haus tau dej tias yog lub ko mas yog, thiab Lauj Pov na, haus tsis tau dej li ho. Koj sim xav thiab nws mus hlawv ntawv nws tseem tias txiv, muab cov xyab ntawv rau koj pov hwm kuv thiab nco ntsoov los muab kev ncaj ncees rau Nom Xyooj no na. Koj sim nyeem qhov no seb. Yog Nkias Tswj, txaus luag thiab lauj. Tsam no kuv tsis muaj npau taws li ho, yog kuv luag xwb ho. Kuv luag Lauj Pov lo lus ntawd thiab kuv luag koj na. Ua no ne yom, koj tsis tau hnov tias Lauj Pov cov tij laug tim no tag nrho lawv sab laj, ces lawv hu mus noog yawg Phub Yaim Npaj uas Txiaj Ntxhee tid tias, o, tsis muaj no. Ces lawv thiaj nqa nyiaj tuaj kho kuv ces nej cia li au kiag cov kwv tij ntawd xwb na. Txaus luag tshaj lauj. Tsam no ces kuv ua ntxoov tes saib nej thiab cov kwv tij ntawd xwb ho. Nej tsis tham lawv los tham kuv ces kuv tuaj dab ros xwb ho. Nyiaj kuv twb siv tag los lawm yawg Nkias Tswj, tsis muaj nyiaj ntxiv ho. Es nej tseem yuav tham li cas ntxiv thiab na? Tsis tham tham li, yawg Nkias Tswj, kuv twb muab nyiaj siv tag lawm, tseem pheej hais txog qhov ntawd thiab. Koj puas xav saib mas, kuv nyeem hais tias koj mas laus laus lawm tab sis xyov koj ntshe hlob kuv ntau na, kuv nyeem es tav no koj niam koj txiv tsis tau muab koj ntxuav muag li los cas koj thiab dig quav ntsej li los cas koj tsis hnov txog qhov hais tias lawv nqa nyiaj tuaj kho kuv thiab koj puas pom phaj nyiaj uas 120 nyob hauv es tus cev phaj nyiaj rau kuv yog Nom Thoj Yaj no, koj puas pom qhov ntawd li? Yog koj tsis pom no ces ntxuav muag es kuv mam xa tuaj rau koj saib os. Kuv tus foos yog 6083581013, qhia koj tus foos rau kuv na. Qhia ntag ho yeej tsis ntshai li ho, ntshai tsi na, yus neeg ncaj ncees na Nkias Tswj. Ncaj ncees ua li Txooj Vaj, ua li Nom Pov qhia foos kuv twb qhia ne. Twg xav hu tuaj nrog yus tham ces hu tuaj xwb tiag, tsis tham zais li ho. Nej mas nej thiaj li kaw comment no, koj twb yog tus ua YouTube ne, kaw comment no tsis na yog. Ua siab loj loj tus hu tuaj cem yus los mloog seb nws puas hais yog hais tsis yog los yus mam tias koj tham tas, tham tas kuv mam teb rau koj ne no, yus mam teb ib qho zuj zus ho txhob npau taws txhob kaw comment li no mas neeg ntshai neeg swb los yog. Qhia koj ntawd, thov koj ntxuav koj lub qhov muag, kaus koj cov quav ntsej, es ho mloog peb tham thiab hais tias kuv mus tsoob niam Lauj Pov tid kuv tsis tau tsoob, es lawv twb tuaj kho kuv tas na. Nkias Tswj, koj tsis paub ces kuv qhia koj li no, txhob tham tham lawm. Koj tham ces tsam muaj lwm tus teb tias ua cas koj tham lo qub tas li xwb, neeg xiam lwj tiag tiag no na. Nco ntsoov kaus quav ntsej thiab yog koj xav pom phaj nyiaj no tus twg cev rau kuv no ces ib yam no qhia koj tus xov tooj rau kuv na. Thaum ub kuv tau ib zaug tab sis kuv hais tias koj niag tsis tseem ceeb no ces kuv muab block lawm na, ces kuv tsis laib na. Qhia rau kuv es kuv xa tuaj koj saib mas. Kuv xa ncaj nraim tuaj koj saib tias tus neeg tuaj kho kuv them nyiaj kuv yog tus no, ho cov no yog cov lawv thov tuaj pab es tham cov lus ntawd rau kuv, cev phaj nyiaj rau kuv no na. Yog Nkias Tswj, niag ntsej muag ntshav siab ntshav qab zib raws tau, koj cem cem kuv tus muam es koj hais tias yog Swm Looj hais kom koj cem hais no mas. Tab sis Swm Looj hais tias, no, kuv tsis tau hais, nws lam tuav kuv npe xwb na, kuv tsis tau hais kom nws cem no lauj. Yog ntshav siab lauj. Tsis tas li ntawd koj cem kuv tus muam qhov quav qhov zis ntshav niam tshau lug no, koj lus mas koj hais tias yog pog Tsav Npis hais ntawd qhia koj no, tab sis pog Tsav Npis hais tias pog Tsav Npis tsis tau hais rau koj no. Koj neeg lim hiam es koj hais koj no xwb lauj. Yawg Nkias Tswb ntshav siab ntshav qab zib raws tau lawm, mloog koj cov lus na. Ces peb lam hais, tus pov thawj yog leej twg? Pov thawj twb yog Swm Looj thiab Swm Looj niam ne, Swm Looj twb paub ne, Swm Looj niam twb qhia rau Swm Looj tias, niag maum dev Lwj Tw ntawd mas tseem nqa nws lub niag nplog qhov quav thiab lub niag piv tuaj rau kuv saib os. Ces niag nplog qhov quav thiab niag piv niaj hnub ntshav txias txuj txev xwb no, kuv tseem tau muab tshuaj mus pleev, muab tshuaj mus qhwv thiab os. Ces pov thawj ces twb yog Swm Looj niam thiab Swm Looj lawm, Swm Looj mas Swm Looj tsis pom, tiam sis Swm Looj niam yog tus pom ne. Lo lus tias koj niag qhov quav khoob lug, poob tej thooj ntshav los kuv tsis tau hais na. Nws hais tias kuv txawm tuaj ntxig rau koj saib, kuv txawm, koj muab tshuaj zoo, kuv rov qab mus ob peb hnub, kuv rov qab tuaj koj rov qab muab tshuaj, nws hais li no na. Nws hais nws xwb, kuv tsis tau hais li ntawd los mas. Koj tsis pom Nkias Tswb tseem hais tias yog tias copy li kuv no ces kom pais yuav Nkias Tswb no ho, Nkias Tswb yog ib tug neeg laus Nkias Tswb tseem hais li no ho. Cov ntawd ces yog dev cov. Tam sim no ces ua li koj txiv hais mas, tsis hais Muas, tsis hais Nkias Tswb, tsis hais Tsav Kis, tsis hais cov nyob saud ces yam no mus thab plaub xwb, hais ib yam lus tsis tseem ceeb. Txiv Looj, ok, kuv hais rau koj, zoo ntawm dab laug nej thiab dais nej, nej yuav ua cas nej ua nej na, tab sis mas ntawm Thaib wb mas kuv hais rau koj tias koj yeej paub qhov wb sib nrauj yog ntxim li cas, ok, nws tsis yog li Nkias Tswb hais mas. Yog tias lawv tseem hais lus phem phem rau kuv los koj yuav tsum tau hais tias tsis muaj li ntawd no. Yog hais tias kuv tseem hnov lawv tseem hais kuv ib zaug li ntawd thiab qhov tseeb twb tsis yog qhov tseeb no ces kuv tsis zoo siab thiab os. Ua niam ntxawm, kuv tab sis kuv niam hu kuv lawm, koj hu kuv ces kuv niam, kuv tseem nrog niam ntxawm Pov nkawd tham lawm, kuv tsis nyob saud na. Tiam sis mas kuv hais koj, koj yeej paub tias, kuv yeej paub tias Nkias Tswb hais saud nws tsis accurate. Vim li cas Nkias Tswb ua phooj ywg, niag poj niam ua phooj ywg nrog uas koj thiab ua phooj ywg nrog koj niam tij na. Es Nkias Tswb tus poj niam tus Facebook yog li cas no? Kuv tsis paub tiam sis nws ua phooj ywg nrog, Nkias Tswb ua phooj ywg nrog kuv, nws poj niam ua phooj ywg nrog koj niam, koj niam. Es nws tus poj niam tus Face yog li cas no? Kuv tsis paub na, kuv mam li nug qhia koj. Tab sis lawv Nkias Tswb hais mas Nkias Tswb hais tias kuv mas kuv niam yam no muab tso hauv YouTube es kuv twb tsis tso YouTube txog tej ntawd ne. Kuv paub mas. Ces kuv yeej tsis xav kom qhov no tshwm, qhov Nkias Tswb hais puas tas kuv hnov me me tias koj mus tsoob Nplog tag koj mam li nrauj Thaib, dag tsis muaj. Ces ua li kuv hais mas, ua li kuv hais mas koj sib nrauj tag, koj yeej seem kev seem cai, koj free free nkaus hauv ntiaj teb no, tsis muaj neeg cheem koj na. Tiam sis koj yeej paub, koj xav tias dais hais peb, dais hais phem phem yom, ces yog txog Nkias Tswb lawv hais los lawv yuav tsum hais qhov mob mob es kom mob mob thiab os. Tab sis kuv, koj yuav tsum tau mus hais, koj yuav tau mus hais dais xwb. Koj tsis hais dais ces kuv mus cheem lawv ces lawv yuav hais tias ua cas lawv cem koj no ces koj ho ua zoo li ko es yog lawm, ua cas peb cem lawv no ces koj ho mus cheem koj mus nco qab thaum ob hnub ntawd kuv hais tias peb tsis cem koj txiv, thaum kuv no lawv cem kuv, lawv cem kuv tias yog lawv cem koj txiv koj tsis cheem peb ces peb tsis paub pab koj lawm no ces lawv cem kuv, lawv cem kuv phem li phem os. Ces yog li no ces kuv koj hais nej tuag rov qab cem koj. Tuag rov qab cem kuv, koj tsis hnov lawv cem kuv, koj tsis tuaj xwb. Kuv tsis mloog na, rau qhov kuv yeej tsis mloog xov tooj cua tau ob peb xyoos no until tam sim no es lawv cem kuv phem li phem, lawv hais tias, ces yog li no ces kuv lam tuaj saum no xwb es kuv tseem tiv thaiv nej tsev neeg, ces kuv phem npaum no los kuv tsis hlub kuv txiv, lawv cem kuv phem li phem. Ok, ces yog li no ces kuv vov kawg li es nej yuav cem los nej cem nej. Ces thaum lawv cem lawm ces, dais cem kuv txiv phem mus ces kuv cem dais txiv xwb, nej txhob mob siab os. Kuv cheem lawv ces lawv yuav cem kuv lawm. Koj yeej hais tau kawg mas, koj tsuas tias cem tus twg ces cem tus ntawd li ntawd xwb mas. Rau qhov puas tab txiv Looj, puas tab kuv hnov Nkias Tswb ua ntej thaum Nkias Tswb los cem kuv, kuv hnov Nkias Tswb hais tias koj yog tus hais tias koj yuav mus muab kuv rhuav vim tias kuv mus tham Nplog no yom. Nkias Tswb hais lo no ua ntej loo kuv hnov yom. Kuv hnov no kuv yeej sam hwm rau koj dab laug Nom Xyooj, kuv yeej sam hwm hais tias yog koj dab laug Nom Xyooj tsis tseg na yog, ces kuv yuav pawg xov tes, kuv cov muam thiab, tiam sis kuv tsis tau hais tias koj mus deev Nplog, kuv tsis tau hais tus ntej na. Es cov tas mas Nkias Tswb lam hais xwb, Nkias Tswb hais Nkias Tswb xwb os, Nkias Tswb lam muab kuv tua npe li ntawd xwb, tiam sis kuv tsis tau hais rau Nkias Tswb na. Ces koj, tab sis Nkias Tswb hais li ntawd yog txhais tau tias tej zaum koj yeej mus hais li cas rau Nkias Tswb lawm lawm, Nkias Tswb thiaj hais li ntawd lawm. Lawv yeej paub, Lawv tsis yog tsis xwb. Lawv paub li cas no? Qhov kuv tsis to taub mas yog vim cas lawv paub li cas na? Lawv paub hauv Facebook. Es Facebook es kuv twb tsis tso dab tsi hauv es kuv tsuas tso kuv tus kheej thiab kuv tso li ntawd xwb ua cas. Koj tso qhov koj mus Nplog teb ne, koj mus thoob thiab koj mus ib leeg ne, thaum koj nrauj Thaib tas, ces lawv tsis paub, thaum koj nrauj Thaib tas koj mam mus, lawv xav hais tias koj tsis tau nrauj Thaib koj mus nws. Kuv tsis paub hais tias ua cas lawv ho pom everywhere thiab na. Koj saib nkawd tsib twb hais tsis yog ne, Nas Phau nkawd tsib hais phab nab, nkawd tsib hais dab tsi no, Noom Qhais ne. Ok, nkawd tsib hais Noom Qhais twb tsis thwb ne, lawv lam tau lam kwv yees os, thiab thwb kuj tsis thwb os. Tab sis mas zoo li cov lus lawv cem kuv ntawd ces koj ua tij ces koj yeej paub ntsoov hauv koj lub siab tias nws yeej tsis muaj tseeb li ntawd ne yog? Yog na. Au, yog tias koj yog ib tug neeg, yog tias, ok, yog tias koj yog ib tug neeg zoo tiag tiag na, es zoo tiag tiag koj tsis xav kom lawv cem, koj yeej tseem tau kawg mas, koj tseem tau tias ok, peb tsuas hais txog tus no tus no xwb, peb txhob hais li no, yeej tau los mas. Tab sis mas qhov mloog, qhov puas tab kuv ib nyuag khooj cai zog mas vim tias Nkiag Tswb tias koj yog tus hais tias kuv mus deev Nplog ua ntej lawm, ces Nkiag Tswb lawv thiaj los hais lawm. Nkiag Tswb, rau qhov Nkiag Tswb hais tias koj twb hais tias koj yuav tuaj rhuav nws tus muam qhov mus deev Nplog no lawm, ces thaum koj tias o, kuv tus niam ntxawm nyob hauv no no ces koj tsis hais ces Nkiag Tswb thiaj tias yog li Nkiag Tswb mas ua tus hais no ces kuv thiaj li xav hais tias ua cas koj yeej paub ntsoov tias qhov Thaib wb sib nrauj yog vim cas ua cas Nkiag Tswb ho hais tau lo lus ntawd ces txhais tau tias yog hais tias Nkiag Tswb hais twg no ua cas cov uas lus uas kuv qhia Nkiag Tswb yog ua cas cov lus Nkiag Tswb hais no tsis Es kuv tsuas paub hais tias Nkiag Tswb hais tias koj hais tias koj yuav tuaj rhuav kuv qhov kuv mus deev Nplog no xwb lawm. Rau qhov Nkiag Tswb hais koj lub npe lawm, Nkiag Tswb hais koj lawm. Es tsuas tuaj hais tias tus Nkiag Tswb hais tias koj yuav mus rhuav kuv qhov kuv mus deev Nplog ntawd, Nkiag Tswb lawv thiaj los cem kuv no ces kuv tsuas hais rau koj tias koj tsis hais dais kuv npaj rhuav koj no, tab sis mas kuv niam nkawd tias kom txhob ua li ntawd, koj ua tsis tau li ntawd rau qhov koj yuav li ko ces txhais tau zoo ib yam li khej, koj kom dab laug mus cheem dais, dab laug tsis hais ces thaum kawg ces tej niag teeb meem cia li tawm tuaj. Yog tias koj kom kuv mus cheem dais, kom kuv mus cheem kom tau dais, yog tsis cheem dais ces koj yuav muab kuv rhuav, kuv muaj dab tsi rau koj rhuav lawm, koj sim qhia kuv hos. Txawm yog kuv muaj dab tsi rau koj rhuav lawm, kuv los ua koj tus niam ntxawm tau 26 lub xyoo no kuv tsis tau ua dab tsi, kuv tsis tau. Es txawm mas kuv los ua koj tus niam ntxawm tau 26 xyoo no kuv tsis tau mus tham hluas nraug, kuv tsis tau ua li cas li lawm. Yog, es yog hais tias nej ho koj ho xav tias o yog kuv mus cheem tsis tau dais koj yuav rhuav kuv no, kuv xav paub tias seb kuv muaj dab tsi liam npaum qhab na koj yuav rhuav tau kuv. Koj rhuav li ko mas kuv yeej tsis deny mas, vim tias kuv txiv los quav yeeb, ho yog Tsav Npis los quav yeeb, tej ko kuv yeej tsis deny mas. Tab sis yog tias zoo ib yam li kuv na, zoo li Lus ces tham no rau koj xwb lauj, yawg laus ntshav siab siab tham ntau tsam ib ntsis koj mob stroke thiab. Koj li ces tso tseg li no. Ntawm no Nom Xyooj Vaj yuav tham cov lus no ncaj nraim rau yawg Nyiaj Huas Dawb Hau nyob Vas Xaum. Niag dev liam txwv, tsaug tsis txawj ua, niag ruam npua qau, siab lim hiam, luag mus raug nkuaj lawm tshuav luag tus poj niam luag nco nco, cia li mus yuav los tsoob, niag tsov tom lim hiam. Koj tsis paub tias tus hauv yog Hmoob no los? Txawm yog Mab yog Suav los yog kuv, kuv yeej tsis yuav na. Ntsej muag lim hiam. Koj lim hiam npaum no es koj thiaj tsis muaj tub nyab los mas yawg. Koj hais tias kuv tuav peb txog cawv koj haus, yuav tsis raug koj, yuav raug los rau kuv tej tub tej nyab xeeb leej xeeb ntxwv yawg. Yuav ua cas raug rau kuv na, kuv yog neeg ncaj ncees. Nws ntsej muag ko kaus, koj ua ob lub qhov ntsej zoo thiab, muab koj cov hlwb tig rov qab mus mloog txog qhov uas koj tuaj cem kuv tus muam qhov pim, khaus pim tsis muaj khaus pim, cem kuv nrog thiab, nws ntsej muag dev, liam txwv khaus qau, tsaug tsis txawj ua. Rov qab mus mloog txog koj cov lus no mas yawg, nyaj koj tsis tau tuag pab. Koj niam hais tias yuav kom kuv noog txog koj pog koj yawg koj niam koj txiv. Koj niam koj txiv, koj pog koj yawg yog tus colonel thiab tus commandant twg na, koj niam koj txiv na. Koj puas pom ob hnub ntawm cov mus los thaiv tuag es twb mus Kaus Lim lawm es Lawv tseem tuaj thov kuv tuaj mus yaws tus choj na, koj puas tuaj hauv lawm? Nws ntsej muag ruam, koj puas pom kuv tuaj hauv lawm? Tag nrho cov kwv tij tod tias, o, tsis txawj kawg, yuav mus thov Nom Xyooj tuaj pab ua qhov hauj lwm no na, nws ntsej muag ruam. Khib koj kawg yom. Kuv tham sob lus tag los ntawd mas khib koj kawg nkaus. Khib tsis khib mas hais tias yuav tuaj mus tiv thaiv Nais Phoo Vaj Pov no, cas koj tsis hnov es Nkias Tswb cem txiv Vam Txoov, txiv Kaub, txiv Dob Tawj Vaj Sawm lawv ua tub sab tsis muaj tub sab na. O, ntshe koj niam koj txiv cov niag phev uas yug koj hlob hauv plab es tseem nyob hauv koj lub pob ntseg pab thov muab kaus na. Yog kuv tuav txog ces koj haus ces kuv kom koj muab kaus es kuv mam tso cov, nim no video ntawd koj mloog tiag, cov lus ntawd koj mloog tiag yawg. Kuv xav tias ntshe koj niam thiab koj txiv nkawd cov phev sib tsoob es muaj koj es tseem khuj koj pob ntseg no lawm yog lawm, koj twb tsis hnov lawm yog lawm. Koj tus neeg ko na, koj tuaj mus yaim Nkias Tswb niag qau, tseem hais tias tuaj mus tiv thaiv Nais Phoo Vaj Pov, o, yawg. Cas muaj plhus hais lo lus no thiab lauj yawg. Kuv txawm nyob Xas Nyas Npus Lis los kuv niam kuv txiv yeej ua nom ua tswv ua thab ham, ua xa la vaj, kuv tus txiv ntxawm ntxawg na ua xa la vaj nyob Phav Khaum. Kuv txiv thiab kuv tus txiv Khuv Zeb nkawd ob kwv tij ua nais muaj nyob tom, nim no peb lub khaij Phua Mais tod. Qhia koj li ntawd, koj niam hais tias yog nyob Looj Ceeb mas, kuv mas muab dav hlau tuaj nqa, kuv mas mus tsis txog lawm, dav hlau twb muab tso koom xauj poob. Koj ua dab tsi nyob nraud na? Koj ua dab tsi? Koj yog tus saib dav hlau los yog koj yog tus pub npas nqhab dab tsi na? Npas nqhab npas ntsha dab tsi lawm yawg? Qhia los ho luag thiaj ntshai yus ho. Puas zoo li Colonel Vam Xeeb lawm, Commander Txooj Zeb lawm, puas zoo li Colonel Lis Teeb lawm, Colonel Vaj Kos lawm, Colonel Txooj Neeb lawm na, puas zoo ntawd na? Hais koj txiv thiab koj niam lub npe los koj yawg thiab koj pog lub npe los hais tias kuv pog kuv yawg mas yog tus Colonel no lawm, tsav dav hlau lawm, saib dav hlau lawm, saib tub rog mus no mas. Tej niag lus ko es yawg, kuv noog koj cov kwv cov tij, lawv twb tias nej cov ko neeg liaj neeg teb xwb na, muaj quav tsi, nyiaj huam dawb hau khau qau li hiam. Tib neeg tsa, nej hnov niag nyiaj huam dawb hau khau qau, ntev liam txwv tsaug tsis txawj ua na. Nws tseem khav tias nws tuaj mus tiv thaiv Nais Phoo Vaj Pov tub qaug kuv, nws twb tuaj mus yaim Nkias Tswb niag qau, yaim niag qhov quav. Nkias Tswb twb cem cem txiv Vam Txoov los nws twb tsis muaj peev hais, nws kuj yaim Nkias Tswb qhov quav, yaim Nkias Tswb niag qau qab noob qes. Kwv tij neej tsa, puas yog li kuv hais no mas? Yog li kuv hais no ho kwv tij neej tsa ho. Neeg dev daj tsis tsim txiaj no, yog kuv mas kuv yeej tias yawg Nkias Tswb, ua cas koj twb hais tias koj tiv thaiv Nais Phoo Vaj Pov no, thaum twg nyuaj siab koj twb hu yawg loj es koj ho yuav mus cem Nais Phoo tus tub Vam Txoov ua tus dab tsi li koj mas? Koj tau thov txim na, koj tsis thov txim kuv tsis nrog koj nyob ho. Niag tsov tom khau qau liam txwv tsaug tsis txawj ua, tsoob lawv tus poj niam lawv tus txiv tseem nyob hauv nkuaj, niag tsov tom siab phem siab lim hiam siab ntais ntuj. Koj ces tuaj mus yaim Nkias Tswb niag qab noob qes xwb yawg. Txhob mus hais tias tuaj mus tiv thaiv Nais Phoo Vaj Pov, tub qaug lub ntuj, tub qaug peb tsev Hmoob Vaj, tub qaug ua txiv Vam Txoov, dawb hau ntev dog tsis tsim txiaj. Koj niam hais tias, kuv niam thuam koj mej koob kav xwm tsis txawj ua, yog kuv tuag no ces koj yuav tuaj ua. Kuv thov nug koj tias cov kwv tij neej tsa pem ko, lawv thov koj ua tsawg zaus kav xwm no mas twb tsis hais tsawg zaus na, thov koj show up ib zaug rau kuv saib xwb na. Show up ib zaug kuv saib, yog hais tias koj tuag ntej ces kav liam, yog kuv tuag ntej ces mas kom kuv cov tub ki thov koj tuaj tiag yawg. Show up ib zaug kom koj nthe nqho li kuv mus faib nqaij rau txiv qeej txiv nruas tswb kab kav xwm ua li kuv tuaj ua pem ko xwb ces yuav li ntawd ntag ho yawg. Ho yog koj show tsis tau ces hais qhov hais tias koj mas ntshe peb tiam tom ntej no mas tseem yog thov rau Txoov Tsim Nyiaj Keeb tus tub txheeb ntawd es Thov tiag tiag kom koj los ua neej ntiaj teb no es koj los ua Hmoob ib tug tshwj kab xwb mas twb tsis hais kav xwm no. Niag ruam li koj no, koj sim xav ruam tsis ruam na yom, hais tsis yeej luag na kwv tij neej tsa. Cia li muab wb ob tug nus muag sib los na. Neeg tuaj mus tiv thaiv Nais Phoo Vaj Pov hais cov lus no, ib tug niag neeg dawb hauv paug 70 xyoo mus hais tej lus no. Tej lus no puas yog lus hais mas kwv tij neej tsa nej hais na? Nws cia li tuaj cem wb, ces kuv yam no tseem haib kiam rau nws, kuv kaw lus ncaj nraim rau nws ces nws, neeg pub thawj dam daws ces nws tsis teb kuv li os. Kuv kaw ntau na, kuv yeej kaw nws tsis teb kuv li ces nws cia li tuaj mus cem xwb. Nws tsis kam teb kuv li hos kwv tij neej tsa hos, nws ntsej muag dawb hau. Ces koj ho tsis teb kuv na, thaum kuv kaw cov lus Messenger rau koj na ces koj tsis muaj plhus teb na. Koj tag cai ho yawg ho, koj yuav los tuaj mus qw tod xwb ho. Kuv twb haib kiam kawg nkaus, koj twb tsis piv Tsav Npis ne, Tsav Npis tseem kaw lawm. Tsav Npis tseem kaw rau kuv lawm, yog lawm, ces wb mam sib hais hauv xwb lawm. Koj tsis muaj ib los kiag, koj tsis muaj ib los kiag vim koj swb na. Koj txaj muag, koj neeg pub thawj dam, koj tsis muaj ib los kiag ntsej muag. Hais no xwb mas yog, yog hais tias koj sau ib qho hais tias nim no koj tau ua ib zaug kav xwm los xwb ces yog hais tias ho tsis muaj txoj hmoo kuv tuag ntej los kuv mam kom kuv cov me nyuam thov koj tuaj ua ib zaug kav xwm tuaj pab. Ho yog koj tsis muaj ces txhob tham, yawg tham tub qaug ntuj na, yawg na, txhob los hais tej lus ko. Mej Koob koj sau ib zaug hais tias koj ua ib zaug Mej Koob los lawm, muaj duab li kuv tus no, ua li kuv tus no los lawm, koj txhob muab wb sib los ntawm tub qaug ntuj na, yawg na, koj ces poob ntsej muag rau lo lus no li ntag ho. Peb tsev Hmoob Vaj yog hnov lo lus no ces lawv saib koj ces yog dev xwb ho yawg ho. Lawv mus tsim txiaj npaum dev na. Dev tsim txiaj ho, yawg dawb hau khau qau ho, kuv mas kuv hu koj niag khau qau no xwb. Niag liam txwv niag tsaug tsis txawj ua niag khau qau no xwb. Luag tus poj niam, luag nyob hauv nkuaj luag khib khib, koj cia li mus muab yuav los niag khau qau no, niag lim hiam no xwb ho. Koj sau ob qho no xwb mas. Kwv tij neej tsa nej sim xav na, niag neeg ruam thiab ntse tuaj tiv thaiv Nais Phoo Vaj Pov, ho muab wb ob tug nus muag sib los ua ob niag niam txiv. Kwv tij neej tsa, tus neeg no puas yog neeg ntse mas? Tus neeg no ces ruam tshaj plaws nyob hauv ntiaj teb no. Tus neeg no, txhob mus hais tias Hmoob Vaj cov no ntshe Hmoob Vaj ntsaum no, kuv mam noog na. Kuv mam noog seb puas yog pab Hmoob Vaj ntsaum, yog yog no kuv muab nws thuam kom ti ntsa nkaus na. Kuv mam noog na, lawv yeej qhia kuv na, yog tsis yog ces tsum, yog nws yog Hmoob Vaj ntsaum ces nws tuag zaum no li ntag kwv tij neej tsa. Niag ntsej muag lim hiam ko es, koj xav tias kom kuv mus noog cov Hmoob Thoj Yij Nom Nyiaj lawv los mus rau kuv cov yij laug Hmoob Xyooj, koj lub neej niam zoo pes tsawg kuv niam mus noog lawv na yawg. Niag ruam li koj es tsaug twb tsis txawj ua, niag neeg lim hiam li koj es tseem mus yuav lawv tus poj niam luag tseem nyob nkuaj los tsoob es kuv puas yuav noog koj caj ces mas yawg? Ntshe lam noog seb puas yog ntsaum no xwb lauj. Peb muaj cov vaj ntsaum thiab os. Kuv mam noog yog yog no ces kuv mam li tuav txog cawv koj haus es kuv mam qhia koj na yawg na. Tsis tsim txiaj li koj mas yeej kawg maj na yawg, tsis dim na yawg. Txhob thab thab plaub ntxiv. Ua neeg nyob yuav tuaj mus tiv thaiv Nais Phoo Vaj Pov mas hais lus nom lus tswv xwb ho yawg ho. Yuav mus hais tej lus dev lus npua koj nej lub 020 tom ko ces txhob mus hais tiv thaiv Nais Phoo Vaj Pov. Ntshe yog lwm tus Vaj Pov no lauj, yog peb tus thaj nais phoo Ntris Vaj Paus nyob Looj Ceeb mas tsis yog tus yuav kom nej tiv thaiv, tsis yog tus ntawd. Vaj Pov muaj ntau ntau thiab. Vaj Pov na Hmoob Lis los yeej muaj cov hu Vaj Pov, Hmoob dab tsi los yeej muaj cov hu Vaj Pov. Ziag no cov ua nais phoo es tom qab teb chaws tawg, koj tias ze puas leej thiab na, ntshe yog ib tug ntawd no nej tiv thaiv na. Txaus luag kawg thiab. Yog thaj nais phoo Ntris Vaj Paus mas tsis tau nkag nej pab ub ko los tiv thaiv. Yog nej pab ub ko yog hais lus tsim txiaj lus nom lus tswv xwb mas Ok thiab, cem pim cem qau xwb. Cab Khab hais tias yuav los tiv thaiv Nais Phoo Vaj Pov, niam tub qaug kuv thiab, tub qaug hos, cem pim cem qau tiv thaiv Nais Phoo Vaj Pov lam tau na. Nws muaj dab tsi rau nej tiv thaiv na, yuav dawb hau khov qau lawm. Dev liam txwv tsaug tsis txawj ua qhov na. Ntsej muag dawb hau, lim hiam tsis tsim txiaj, mus tsoo lawv tus poj niam lawv tseem nyob hauv nkuaj. Koj lim hiam koj, koj twb tsis muaj tub no cov kwv tij pem ko hais. Lwm hnub koj tuag ces pawg tawg mus ua dab pawg tawg. Tshaib tshaib nqhis nqhis los ntshe mus nyob tom kev seb lawv noj tag lawv pov nplooj rau qhov twg ces mus khaws los yaim pawg tawg. Lwm hnub ces tsis muaj tus ua tau noj tau haus los hais tias, Hej pem os niam no, kuv tuav tsiaj tuav txhu los nqeeb ntsuj nqeeb hlaub, kuv yuav hu txog yawg Nyiaj Huas Dawb Huv, qhaum qaub tsis tsim txiaj os niam no, niag ruam tsaug tsis txawj ua niam no. Pawg tawg tau noj lub yawg lub lim hiam ne, ntuj thiaj tsis muab tub rau ne lim hiam. Ob niag poj niam los pawg tawg, lwm hnub tuag ces pawg tawg. Nqos qaub ncaug xwb, lwm hnub ces pom lawv noj ces nqos qaub ncaug xwb. Ntshe nej pab ko es tej tub kwv tub tij lawv ho siab zoo lawv ho lam hu txog koj los tawg no xwb. Yog laig mas pawg los tawg no mas tsis lav. Tsov tom lim hiam. Hais lus mas twb tsis saib lub ntuj li. Nws neeg thab plaub ua ntej luag thiaj hais, luag thiaj kaw lus tuaj rau cav, nws hais tias luag niam xub thab nws, niam xub tuaj mus cem nws, niam kaw lus rau koj no yom. Ua cas tsis kaw lawm, koj tau muab luag hais lawm, ua cas tsis kaw lawm? Koj thiaj yog neeg xwb los? Wb txawm tsis yog neeg li los? Kuv tus muam hu tuaj rau koj los nws twb thwm hais tias koj yog ib tug nus, twb nug kuv tias ntawd yog peb tug kwv tij mas, koj hu tham tau mas no lauj. Tuaj ces koj thiaj li hais ub hais no rau nws hais tias luag twb muab yus nrauj lawm es cas tseem pheej luj les luj les mus rau lawv no lauj. Ces nws thiaj li hais tias, Ub, phem los tsuas yog wb xwb, cov kwv cov tij lawv yeej tseem zoo tsis tas li ntawd los kuv muaj ib pab niag me nyuam, kuv yeej tsis npaj qhov tias yuav mus ua lub neej tom ntej. Coob leej ntau tus nrauj tus txiv xwb tsis nrauj dab, rau qhov plaub tug tub diam, niam pog txiv yawg los yog kuv niam tus nus kiag. Txawm tsis hu niam ua txiv los yeej hu ua dab laug niam dab laug no, yeej yog txheeb yog ze. Koj puas paub niag pog Tsav Npis ntawd niaj hnub luj les luj les rau Maiv Qawm kom Maiv Qawm mus yuav ub yuav no rau nws niaj hnub txib no, nws ntsej muag khau qau lim hiam, tsaug tsis txawj ua. Yus tuag yus ib rooj ntuj, yus twb tsis paub luag lub neej, yus yuav mus hais li ub li no rau luag. Niag ruam, ruam dawb hau twb yuav tuag los twb tsis paub quav dab tsi li yawg. Ua neeg nyob, yog ib tug neeg yuav tuaj mus tiv thaiv Nais Phoo Vaj Pov mas, ub, yuav tsum ntse ntsuav thiab luag tsis tau thov nej, luag ntxub nej tshuav tuag xwb, luag tsis zoo hais lo twg. Luag yog nom yog tswv luag hais tias kav liam, muaj muaj plhus ces kav liam, koj tias kuv niam muaj plhus niam, mus nrog Nais Phoo thaij duab yawg, koj puas paub na? Nim no uas Xov Txiab thiab uas Xaiv Lauj, ob tug ntawd yog kuv tsev neeg tus pog tus yawg kiag no, koj puas paub? Ob tug ua security tuaj mus nim no rak xa qhuav npam phais rau txiv Vam Txoov thiab thaum Nais Phoo nyob na. Ces thaum uas Nais Phoo tuaj nram no es kuv thaij duab ntawd thiab xyoo uas kuv tuaj txog es yawg loj kom kuv tuaj nrog yawg loj tham ces thiaj li thaij ib thaj ntawd thiab thaj uas thaum uas Nais Phoo dim hauv lub tsev ceev cia es lawv liam yawg ntawd, ces yawg tuaj txog hauv Wisconsin no ces sawv daws sau nyiaj los mus yuav ob tug nyuj hu yawg plig. Kuv yog tus ua rooj mov thiab kuv yog tus tuaj mus hais lus cob rooj mov rau yawg ces yawg thiaj li hais tias cov me nyuam, nej cov ho xav los thaij duab los los thaij nrog kuv tau ne no, rau qhov tias luag pom tias peb yeej muaj txiaj ntsig rau luag, yeej hlub luag na, ces kuv thiaj li nrog lawv thaij ntawd. Koj li koj tsis muaj ntsej muag tab sis koj twb tsis tau muaj ib qho hej phoov yuav mus nrog luag thaij duab ne, koj ua cas muaj ntsej muag nrog luag thaij nws, nws ntsej muag dev, tsaug tsis txawj ua khov qau. Khib koj kawg yom. Kuv hais no xwb mas khib koj kawg, koj teb tsis tau thiab. Cia li hais li ub li no. Ib tug nom tus tswv niam tias, huab tais tuaj, huab tais tias, Nyiaj Huas, koj tsis tsiv txiaj dab hauv paug mus tsoob lawv tus poj niam, lawv tseem nyob hauv nkuaj thiab, tsaug tsis txawj ua, koj los nrog huab tais thaij duab. Puas muaj ib tug ua ntawd mas? Koj yog thaij ces koj tias thov txim os yawg hlob, nyuag yaus xav nrog koj yees ib thaj duab es nim no tau cia ua koob hmoov no las as, tus twg niam hu cov tes nto rau koj na, niag ruam. Hais lus ruam tshaj kwv tij neej tsa. Tsis muaj neeg ruam tshaj tus no peb tsev Hmoob Vaj na, tub qaug lub xeem Vaj thiab, ntshe koj yog cov niag ntsaum rau xwb, kuv mam nug. Lub ntuj thiab daim av hais li no ne, muaj ib tug lub npe hu ua Nyiaj Huas Dawb Hau ntsej muag nplog, neeg lim hiam tsaug tsis txawj ua, neeg khaus qau. Muaj ib tug kwv tij nws mus raug txim lawm, nws twb muaj ib lub pim tsoob lawm, nws neeg lim hiam tseem mus yuav lawv tus poj niam uas lawv tseem nyob hauv nkuaj coj los tsoob ntxiv thiab lauj. Nws tseem hais tias raug kev raug cai no thiab lauj, nws tseem hais li ntawd thiab lauj. Lub ntuj, nws hais tias kuv mas lam tuaj nyob Amelikas no tsis paub tus system. Nws mas nws paub tus system uas luag raug txim lawm ces cia li mus yuav kiag lawv tus poj niam los tsoob ntag, saib tsis taus tus hauv ntag no. Nws txoj kev ntse na, txoj kev lim hiam xwb, tsis kev ntse li. Tus no yog nws tus system uas nws khav hais tias kuv tus Nom Xyooj no tsis paub no lauj. Lub ntuj, tus neeg zoo li no yeej meem los muab nws cab mus kom tseg nws ob niag poj niam no rau kwv tij neej tsa tsoob. Nws tseem hais zaum ob rau kuv tias kuv tuag es nws nim no yuav tuaj tsoob kuv tus poj niam, es cia kuv tus poj niam mam suav nws cov plaub qau no. Nws tuaj tiv thaiv nws Phoos Vaj Pov, nws tuaj hais lus li no xwb lub ntuj daim av, kwv tij neej tsa. Tus neeg no es tuaj tiv thaiv nws Phoos Vaj Pov no, kwv tij neej tsa. Xav xav ntsis txaus luag thiab lauj, tus neeg no mas ntse tshaj plaws lauj, ntse sab qwb lauj, ntse tiag tiag lauj tus neeg no. Tuaj yaim Nkias Tswb qhov quav, tuaj yaim Nkias Tswb noob qes, tuaj hlob Nkias Tswb tus qau, hlob Sim Looj tus qau, yaim Sim Looj qhov quav. Lub ntuj, tus neeg no muab cab mus nyob ntiaj teb no qias dhau, kwv tij neej tsa sawv daws tsis xav ntsia lawm. Koj puas paub hais tias luag mus nyob hauv nkuaj los luag tus poj niam luag nco nco, niag khaus qau, tsis tsim txiaj, niag neeg lim hiam. Yog hais tias tus kwv tij ntawd nws mus tag ib txhiab ib txhis tsis los los tshuav nws cov kwv cov tij, lawv tsis zoo ua cas rau koj xwb na, yawg na. Kuv muab koj thuam kom koj tuag kom koj plawv nres mus xwb ho yog. Koj puas paub hais tias kuv zaj taw kev na yog neeg tua koj los yog koj dai caj dab tuag los yog tsheb sib nraus tuag ces kuv tus no thiaj txawj tshaj sawv daws xwb ho. Thaum mus ua dab tsaug es yuav hla dab ntawd na, cov dab vaj dab tsev no, kuv tus no se txawv li, yog Nyiaj Huas li na. Yog tub sab tua koj ces kuv yeej tias ua neej nyob es yog koj mus mag Ntxwj Nyoog lub mos txwv tooj, yog koj dai caj dab tuag ces kuv yeej tias ua neej nyob koj mus mag Ntxwj Nyoog lub voj hmab no ntag lauj, yog lauj. Hais rau koj mas koj ntse kawg tab sis thaum ub lawv yaum yaum tias peb mus ris Nom Pov hnab, ub, Nom Pov hais lus mas ntse kawg na. Nom Pov hais lus yeej ntse tiag thiab os. Rau 70 percent yog kawg tiag thiab na, nej thiaj tuaj mus ris Nom Pov hnab txhawb Nom Pov. Ces nej rov tawm tuam ntuj ces nej mam sib ceg los xwb ne, nws ntsej muag dawb hau, ntsej muag nplog. Ub, ntse kawg yom, tab sis mas ho kuv tsis paub tias koj pab pes tsawg nyiaj thaum Nom Pov ib yam no raug txim uas sib ntaus ntawd na, kuv tsis paub tias koj tuaj pes tsawg xwb. Koj huam li koj xyov puas muaj nyiaj tuaj thiab yawg. Koj nplua nplua nuj li, yawg sau ab mas yawg. Kuv mas kuv tsis nrog koj twb, kwv tij neej tsa yeej pom. Neeg tuaj mus nyob saum conference ne cem neeg li ub li no xwb ne, nrog luag twv li ub li no. Ntuj, yawg, noj mov luag twb tsis hu. Koj cov kwv tij pem ko muaj ib tug na, niaj hnub txib kuv niaj hnub vam kuv na, yeej hais kiag tias koj tus ntsej muag ko nws yeej tsis paub koj no. Nej niam nej txiv xyov nws coj nws zoo li cas nws twb tsis paub, koj tsev neeg kiag li yawg li. Ua cas thaum ub koj twb ntse ntse, taw kev los koj txawj, kav xwm los txawj ua, mej koob los txawj ua. Koj tus kwv tij Yij Nom Nyiaj tus muam tus tub tuag nram no es cas koj tseem tsis tuaj nta hlo, koj tseem tso rau cov yawg Yij Hmoob Thoj thiab na yawg. Pab niag txaj muag kawg lawm yawg, lawv tseem tuaj nyob tib tug mas zoo nkaus tus daum raug xub uas zoo li tsis paub hais lus li na. Lawv ua tau mov ces cia li mus hais ib niag phaj loj loj los tawg tas ces ib chim cia li kwv niag qau mus tsev xwb na. Nws ntsej muag dawb hau ruam, tsaug tsis txawj ua lim hiam. Tsis paub txaj muag li, yus dab yus qhua na, es yus tsis ua na, es yus tseem tso rau cov dab laug thov thawj lwm tub ncig rau lawv nta tib si. Ntsej muag lim hiam. Koj cov kwv tij yeej hais li hos, hais tias koj niag ntsej muag ko ces noj haus los lawv yeej tsis hu no. Cov kwv tij tsev neeg kiag lauj, kuv tsis hais npe xwb. Hais npe nyob tsam koj ho huaj cheej koj tuag thiab ces kuv tsis hais npe xwb. Ntsej muag lim hiam. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab peb tsev kwv tij Hmoob Vaj nyob thoob plaws lub qab ntuj no, yog nej hnov kom nej txhob xav li cas rau kuv, rau qhov hais tias tus dawb hau khauv qau no na, nyob nyob nws cia li tuaj cem uas wb ob nus muag ua dog ua dig na, tas ces kuv thiaj kaw ib co lus rau nws no ces nws tsis teb kuv li thiab. Nws cia li tuaj mus cem wb ntxiv ces kuv thiaj li kaw lus rau nws ces nws twb tuag tau ib ntus xav ntshe lawv muab nws faus tag no tab sis mas tau peb plaub hnub dhau los no nws tseem tawm los nrog Nkias Tswb hais yau yau thiab no hais txog kuv thiab hais tias niag aub kuas no tuaj nyob teb chaws no, nws tsis paub luag tus system no thiab hais no ces kuv thiaj li hais rau nws hais tias, o, xav ntshe koj tuag lawm no, tseem nyob thiab sav. O, yog tau tuag tuag twb yog, tsis tau tuag ces kuv yuav taw kev rau koj lawm, ua txoj cai rau koj lawm no nws ces khib nws ces nws tawm tuaj hais ib daig mas ua hais ntau kawg na kwv tij neej tsa. Nws tseem hais tias yog kuv tuag mas nws yuav tuaj ua kav xwm rau kuv, kom wb ob nus muag sib yuav es tuaj ua mej koob, nws yuav tuaj ua mej koob rau wb hais no lauj. Nej sim saib tus neeg yuav mus khav tuaj mus tiv thaiv nais phoo Vaj Pov no hais lus li no lawm kwv tij neej tsa thiab peb cov kwv tij Hmoob Vaj sawv daws. Yog li ntawd hnub no nws taij taij mas kuv yuav tuav ob txog cawv nws haus ne, mas thov txhob siab nej. Nws tej tub tej kiv los tsis pub raug, kuv tsuas tuav rau tus neeg dawb hau lim hiam ntawd xwb na kwv tij neej tsa. Nej sawv daws mloog seb kuv hais puas yog, nws tsis tau tuag los kuv yeej muaj txuj los nthuav txuj, muaj ci los nthuav ci ntag na. Nim no yawm dawb hau khaum qaub tsis tsim txiaj luag plaub luag ntug, muab coj los ua koj plaub koj ntug, niag neeg ntaub plaub ntaub ntug, tsaug tsis txawj ua nim no luag tus txiv mus raug nkuaj, cia li mus yuav luag tus poj niam los tsoob nim no yuav tuav txoj cawv koj haus, yuav muab koj cov plaub qaum rau koj niam suav, yuav muab koj cov plaub qhov quav rau koj niam yau suav no. Koj yuav txais tsis lees ntsiag ne, tsis txhob yig nim no koj muaj ob tug niam, ib tug suav koj cov plaub qaum, ib tug suav koj cov plaub qhov quav, yuav txais thiaj tau lees sub yom. No ces nom tsis tau los tsis pub yawg Swm Looj noj, niag neeg Vajtswv ntawd nws tsis txawj taw nim no noj tsis tau coj mus pub yawg Thawj Thiab, yawg Ntshav Siab, lawv noj lawv haus, koj thiaj tau mus nrog lawv nyob nrog lawv tham lus. Yawg Ntshav Siab thiaj li pub koj yaim nws noob qaum, yaim nws qhov quav. Nco ntsoov yog yawg Ntshav Siab hais lus tsis yog los koj yuav tau nim no zuaj nws noob qes no tod. Lees sub mom, rua ncauj rua ncauj rua ncauj. Nws tsis tau tuag tsis muaj khob ces nchuav nws qhov ncauj. Nim no txoj no ob txog yog koj cawv, yawm dawb haub khaus qaub, tsaug tsis txawj ua neeg lim hiam nim no luag tus txiv tseem mus raug nkuaj, twb mus yuav luag tus poj niam los tsoob, yuav tuav ob txog cawv koj haus, kaug koj cov quav ntsej nim no koj niam koj txiv cov phev nyob koj pob ntseg tom ntej no. Nim no hais lus mas nco ntsoov hais kom yog yog, tsis txhob yig, nco ntsoov hais kom yog yog, txhob lam hais ua dog ua dig no tod, ua dog ua dig nyob tsam luag luag yus no tod, luag noj mov luag tsis hu koj no tod, tsis txhob yig. Leej sub mom, leej sub. Nom ces nom tsis taus txhob pub yawg Sim Looj noj, yawg Sim Looj ces niag neeg lawb dab nws tsis txawj tawg, coj mus pub yawg Thawj Thiab, yawg Zeb quav qaib, yawg ntshav siab noj, yawg ntshav siab thiaj li pub koj yaim nws qhov quav, yaim nws qab noob qes nim no. Yog yawg ntshav siab tham lus, yog tsis yog nco ntsoov zuaj nws noob qes os, ua ua no, tsov tom lim hiam. Nco ntsoov os, leej sub mom, leej ces ua, muab nchuav nws qhov ncauj, nws tsis tau tuag nchuav kiag nws qhov ncauj xwb. Lus ces tham no xwb na kwv tij neej tsa sawv daws, txhob siab nej. Luag hais tias yus nyob yus dawb yus huv, cia li muab yus cem ua dog ua dig, leej twg los yeej ua tsis tau na kwv tij neej tsa. Yuav tsum raug nws kom nws tuag mus na tus neeg lim hiam no na. Lus ces muab xaus no xwb.